Aprendiendo con Epifanio. ¿Qué es la cultura? La cultura es la forma de vivir, pensar y sentir de un pueblo. Está en su idioma, en su música, en sus costumbres y en su historia. No es solo arte ni tradición, es identidad, memoria y futuro. Mba'e he'ise cultura? Cultura ha'e mba'éichapa ñande tavaygua oiko, opensa ha oñandu. Oĩ ñane ñe'ẽme, ñande purahéipe, ñande jepokuaa ha ñande rembiasakuépe. Ndaha'éi arte térã tradición añónte, ha'e ñande rekotee, ñane mandu'a ha avei ñane renonderã. Aprendiendo con Epifanio Sanz Solano, Capital Cultural de Itapúa. Ñañemoarandu Epifanio ndive, Sanz Solano, Itapúa Cultura renda guasu.